Ay, ay, ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Smeḥt-iyi kan, ur ẓriɣ ara acu yerwi akka. Ah, normalement, c'est bon. Atan tout est réglé. Ahan réglé lecɣal, ihi azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul wid i ɣ-iḥemmlen. Azul, azul, ad nesmir yiwen lkas n ccrab. Après, ad wen-d-ɣenniɣ yiwet n taɣect. Wali yekfa deg yiles-nsen, ur d-iggra laman deg-sen. Ccix d wemcic mtafaqen. Ad d-rren lehna i Izzayriyen. Wali yekfa deg yiles-nsen, ur d-iggra wawal deg-sen. Ccix d wemcic mtafaqen, i Burǧ Buɛrariǧ. Ad d-rren lehna i Iqbayliyen. Aḥa ya Rebbi. Ṣaḥa ya Rebbi, xeddmeɣ-d les lives. Wellah arma ass-a kan, iḍelli kan, yettali-d akk umcic, arma ttqaqareɣ, truḥ akkinna, jamais, jamais tudrem-iyi-d, jamais txedmem-iyi publicité, ay atmaten. Ha? Wellah jamais txedmem-iyi publicité. Ccix lǧameɛ, yuli-d umcic ar ɣur-s, ay imcac, mačči d aneḥḥi neḥḥiɣ, ha? Tura, lḥemdullah i Rebbi lɛalamin, imcac n tmurt ad ilin bien. Alors, akk inselmen kabyle ad thellan deg imcac meqqar msakit. Iman-nsen ur thellan ara, deg imawlan-nsen ur thellan ara, deg waytmaten-nsen, deg warraw-nsen, i tlawin-nsen. Abandonnin kullec. Tamurt abandonnin-tt meqqar d imcac. A sidi, ad tuɣalem am Iṛumiyen. Ulac taṛumit neɣ aṛumi ur nesɛi ara amcic deg uxxam, xas di l'appartement. Tura kunwi ay inselmen, amcic, yerna normalement, lḥayawan akk, mi ara d-tawiḍ luḍu, ma iqerreb-d ar ɣur-k, iruḥ-ak luḍu. Wagi di Remḍan, acu-t Leqran-agi-nwen tura, ur t-fhimeɣ ara akk. Tikwal akka, tikwal akka, tikwal akka. Di Remḍan, di ṭṭarawiḥ, yewwi-d, yuli-d fell-ak umcic, ur teḥbiseḍ ara taẓallit. Ah, wa fiha inna, tella lɛefsa dagi. Tmesxarem yis-neɣ neɣ amek? Yaxi akk lḥayawanat, remarque, acu ara wen-d-iniɣ? Ufiɣ-ken-id deg yiwet lḥaǧa akkenni, xelɛeɣ deg-wen. Wellah ar xelɛeɣ deg-wen. Acu a Ḥmed Aberkan, tixer-as i Ccix Lǧameɛ, a weddi. Ccix Lǧameɛ yettṛebbi amcic tura, imcac akk inselmen kabyle akk, imcac yellan i lexla akk, ad d-awin s ixxamen, ad twali. Ḥemmlen ad ɛanden ccix. Awa d aqeṣṣar, ah. A surtout tilawin, ad sɛunt akk tamcict, tamcict. Am ta tiqbayliyin, ah. Awd-d akk timcicin. Ay iqbayliyen, awd-d akk imcac. Msakit. Ayɣer? Axaṭer amcic yuli-d ar ccix lǧameɛ. Akk imcac ttalin ar lɛibad. Akk imcac ay atmaten. Ad tṛebbiḍ, ad s-takeḍ lqut. Ad iwtal. Iwtal, imcac, izgaren, iɛejmiyen, ma iḥemmel-ik tayaziḍt, ayaziḍ. Akk. Ifrax. Walaɣ ussan-agi iɛeddan yiwen uqcic ad iḍegger afrux. Ad d-yuɣal arma d ɣur-s. Ad d-yers da, ad d-yers da, ad d-yers da. Ma kunwi xaṭi, ilaq ad yili Lqur'an Lkarim. Ken-ssegririben. Aḥlil. Wellah ar truḥem deg-sent ar Leqbayel. Wellah mumneɣ akk ad d-takim akk. Wellah. Yerna d Leqbayel akk i walaɣ. Yeffeɣ-iten akk leɛqel. Subḥan Allah, a sidi, acu d-innulfan akka, xelɛeɣ nekkini. Amcic, ccix lǧameɛ, lebṣel ulac, ssiɛqa, ayennat. Neḥs acu yeḍran akka, a ddin Ṛebbi, Muḥemmed, acu d tmurt-agi-nneɣ? Qu'est-ce qui se passe exactement? Umbeɛd, asmi walaɣ amcic, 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 miaw, miaw. Lfilm ajdid ɣef lebṣel. Lebṣel, lebṣel, amcic. Awal l'allergie-agi tugi ad tekkes. Atan taqcict-agi, atan yuli-d fell-as umcic. Yuli-d umcic ɣef uɛrur-is. Ɛni ur s-txeddem ara la publicité meskint? Pourtant tettwassen mliḥ di Facebook. Ɛad, tesɛa amcic. Ttɣaman akk imcac ɣef uɛrur neɣ nekkini yeɛya yettɣama-d umcic. Awa d axeṣṣar. Ma k-iṭṭef l'allergie, tefsut-agi, ya Laṭif. Mi qrib ad tfak tura. Qrib ad ifak. Hat. Kif kif. Am tagi, d taqbaylit, tesɛa amcic. I wagi? Wagi c'est pire. Wagi d lɛib ameqqran, axaṭer déjà lǧameɛ c'est sacré, ur keččmen ara les animaux ar daxel. Ur keččmen ara les animaux. Yella wasi deg twalam amcic di Leqran? D leḥram fi ṭṭlam ad yili umcic di lǧameɛ. Yewwi amcic ar lǧameɛ. A lukan ssinen acu s-xedmen justement? Ur yetɛaqben mi yewwi amcic ar lǧameɛ, puisque lǧameɛ c'est sacré. Wala wagi yesɛa amcic. Hat. Acu ara s-xedmen imi, yeɛni, puisque lǧameɛ c'est sacré, Lqur'an c'est sacré, tineslemt c'est sacré, ur ilaq ad thedreḍ, ur ilaq ad tt-id-taddreḍ, ur ilaq ara ad d-tmeslayeḍ fell-as. Acu xedmen ccu'un diniya? Ur ad t-awin ar lḥebs, akken ttawin arrac-nneɣ. Ruḥen, fkan-as la récompense. Fkan-as la récompense. Il a été récompensé, fkan-as tableau d'honneur. Félicitations. Ya ccix, bu imcac. Zik d tilawin, tura d imcac. Ha? Ha-t-an lislam tura. Fehmet-iyi-d taṣuret anda i d-tcekkrem amcic ay inselmen ifuḥanen. Mais je suis pas contre ma tettṛebbim imcac. Nekk awi-d ukan msakit. Wallah, je suis comme Brigitte Bardot. Les 30 millions d'amis, aḥeqq Rebbi, je suis comme Brigitte Bardot. Ḥemmleɣ les animaux d axeṣṣar. Bɣiɣ, a lukan akk inselmen, ad ttṛebbim, ttṛebbit akk amcic tura, à partir n tura, awi-d, mi ḥader ad tessufrim meskin, ad tḥefḍem Lqur'an Lkarim. Ḥader, ur yezmir ara ad teḥfeḍ, attention. Neɣ ad tekkatem s lfalaqat, neɣ s uɛekkaz, neɣ ad tesserwim ṛṛay-is, ad teǧǧem i ccer. Ala, xaṭi, kunwi déjà ulac acu ara teččem. Ha-t-an d acu d-tesnulfuyem a Leqbayel, yerḥem baba-kum anda tewwḍem tura akkagi. Lɣaci, atnad ur ẓriɣ ara anda bɣan ad ssiwḍen, ha? S kullec, s les découvertes-nsen, s les créations, s les créativités, ha? S kunwi mazal-iken, mazal-iken, yettɣaḍ-iyi lḥal. Yettɣaḍ-iyi lḥal, ma tettwaliḍ ay ineslem, ẓer anda ad d-tegriḍ neɣ xaṭi. Yerḥem baba-k ay ineslem, bɣiḍ ad d-tegriḍ akka. Ḥasan ay ineslem anda ad d-tegriḍ? Ay ineslem aqbayli, ar dagi kan ad d-tegriḍ. Ur tettruḥuḍ ar Marikan, ur tettḥewwiseḍ, ur tettɛiciḍ, ur tettdragiḍ, ur tettabaɛeḍ tilawin, ur tnehreḍ l'avion, ur tettḥewwiseḍ, ur tettdikuvriḍ, ur tettruḥuḍ ar lebḥer, ur tettɛummuḍ, ur tettruḥuḍ ar la piscine, ur tsetteḍ bien, ur tekkateḍ ccrab, ha? Ad d-tegriḍ akkagi. Akkagi, mi, d aya ula d acu tesɛeddaḍ di ddunit-ik? Ddunit, winna yefka-k-id Ṛebbi ddunit, ha? Ilaq ad d-tefkeḍ, ad d-tefkeḍ, ad d-tefkeḍ, wa d-tawiḍ. D tagi i d ddunit. Keččini, ad tabaɛeḍ, ad tabaɛeḍ, ẓer amek ad s-semmiɣ tura nekk, lkarita-agi, neɣ la catastrophe de l'humanité, d tineslemt. D'ailleurs, anda ken-tewwi? Ur tesɛim iberdan, ur tesɛim aman, ur tesɛim trisiti, ur tesɛim. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, a yemma, yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ akkagi, yerna mazal ad ttruɣ fell-awen nekkini. Ad ig Ṛebbi ur d-qelbem, ad ig Ṛebbi ur d-tuɣalem. Ad ig Ṛebbi, ẓer acu ara wen-iniɣ. Acu ara wen-iniɣ, ma tessaweḍ lɛibad am wigi. Slet-asen i uzger-agi, slet-asen i أنا قبائلي وأتكلم اللغة القبائلية، حفظتها على والدتي وعلى والدي رحمهم الله، ومع إخواني في البيت كذا. لم أعرف كلمة أزول. أزول. أزول فلاون. هذه، هل هذه قبائلية، بربرية، أمازيغية أم ماذا؟ Init-iyi-d yiwet lḥaǧa, ya tma. ومن شر البدع، لأن Ruḥ ini ɛeddi n baba-k, susem tura. Init-iyi-d yiwet lḥaǧa, ya tma. Teqqar Mḥemmed Aberkan iṭeyyeḥ. Yella uṭeyyeḥ iɣelben wagi? Yella uṭeyyeḥ iɣelben wagi, yerna s taɛrabt bac ad fehmen akk medden, kem qqar s teqbaylit. Waha ṭeyyeḥ s taɛrabt, fehmeḍ? Leqbayel ur yi-d-fehmen ara, tiyemmatin ur ɣri ara taɛrabt ur d-fehment ara. Ur ssinent ara même pas d acu i d nneɛl, d acu d leḥraq, d acu. Ha? I wagi, i wagi ihedder s taɛrabt. أولاً، السلام عليكم، عنوان الإسلام، عنوان الملة. نعم. الكثرة القبائل d inselmen, كثرة مسلمين. Lketṛa n Leqbayel d inselmen yerna s taɛrabt. Ah, ayen? Zemreɣ ad iliɣ d ineslem d aqbayli kan, mebla taɛrabt. Leqran-agi ad t-id-heddreɣ s teqbaylit. Ur t-heddreɣ ara akk s taɛrabt akk. Meɛna ur zmireɣ ad d-iniɣ nnikaḥ s teqbaylit i lǧameɛ. Ur zmireɣ ad d-iniɣ الزانية والزانية والزانية. Ay, ba, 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 ḥbes din a Ḥmed Aberkan. Iḥareq ddin n Ṛebbi Leqran-nwen. Ay inselmen, d aya awen-d-iniɣ. أبوها neɣ أخوها neɣ عمي، لا كتلي. Awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Awen tagi nniɣ-tt-id iḍelli dayen. Tin yesseqraḥen akk-nni. Hada amek sɣaren Leqran, ihi. Akka i sɣaren Leqran. S tiyita, s la violence, s ssif, s zzɛaf. Iw, yettɣaḍ lḥal. Ha-t-an Leqran-nwen anda ken-yawi diɣen tagi. Ha-t-an. القدس عاصمة فلسطين. Trois. Awa ddin Ṛebbi Leqran-agi kan ɣaya. 3681 kilomètres. Calcul-ines. Ay iderɣalen. Iwa, ayla-nsen akk yecbeḥ. Ayla-nsen akk akka, amek ad t-id-rren. Lukan d taplakt i xedmen ar la Libye, anda d-ikker Cacnaq, neɣ ar Masinisa ar Qsenṭina, neɣ ar Dihiya ar Bir Leɛṭer, kunwi a Leqbayel akk ad tettaḍsam. Vous n'allez même pas la partager. La photo déjà n Aksil imi yezla Ɛuqba, c'est rare n Uqbayli yesɛan lkuraj ad tt-id-yexdem. Ay inselmen. Tineslemt ad tesderɣel-iken. Ur sɛiɣ ara nekkini Ṛebbi-agi tura, Ṛebbi nessen ɛni? Xenniɣ-awen-id déjà. Acḥal ayagi tergem ɣer Ṛebbi-agi-nsen? Aql-i toujours Ḥmed Aberkan, ax. Mazal 65 sna, mmuten akk, imeddukal-iw akk mmuten, ḥaca nekk i mazal. Parce que llan wid itebɛen, i ken-itebɛen kunwi. Ttxemmimen ala ɣef lmut. Voilà, acu ara nexdem? Acu ara nexdem, agad Ṛebbi, ma nettwali akk annect-agi? Ad awen-d-rnuɣ kra lecɣal akken i diɣen, walaɣ-tent iḍelli. Ččiɣ asebbaḍ, asebbaḍ i ččiɣ. Yerna ḥeqq Ṛebbi, bon, ass-agi aql-i deg uxxam-iw. Mačči deg winat-nni, deg texxamt-nni i yi-fkan akken di. Ass-agi zemreɣ ad berrḥeɣ, ad ɛeggḍeɣ akken i yi-yeɛǧeb. Bon, anda akken tura i d-ssawḍeɣ, anda yella Ḥmed Aberkan-nni diɣen. Hop, ulac, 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 ulac. Aha. Aha, agad Ṛebbi, Leqbayel ẓran, ur ḥemmlen ara ad ɛeṭṭlen. Akken. Oh. Asmeḥt-iyi leɛnaya-nwen des fois. Ah, dagi. Bɣa, tkun mazal d wagi. Yella yiwen iḥeqqa-t, yeqqar ruḥen-d ččan Remḍan, acu akken akk tura. Ččan Remḍan, bien sûr, ad ččen Remḍan, i umbeɛd. Deg yemma-k Remḍan-agi, neɣ? Yemma-k i t-id-isɛan. Awi, ilaq ad d-naf, wagi, dayen, wagi, c'est bon, wagi. Tiens, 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 tiens. Ay atmaten. Tessnem akk taqsiṭ n Buḍyaf neɣ ala? Tessinem ara? Eh oui. Ilaq ad tt-tissinem, justement. Ilaq ad tettabaɛem ciṭiṭuḥ akk ad tettwalim acu iḍerrun. Aba, ha-t-an anda tetteddum ihi a Leqbayel. Ruḥ a yemma. Qui a dit que le FIS, Front Islamique du Salut, est une histoire ancienne et qu'il n'attire plus l'adhésion populaire en Algérie. Lors d'une sortie nocturne du numéro 2 du FIS, Ali Belhadj, dans les rues d'Alger le 27 mars 2023, une foule immense s'est formée autour de lui, et elle scandait des slogans identiques à ceux des militants du FIS des années 90, qui ont fini par prendre le maquis et déclencher une guerre civile, qui a fait plus de 300 000 victimes en Algérie. Le plus frappant dans ces images, c'est la jeunesse de la foule qui entoure Ali Belhadj, une jeunesse en majorité, qui n'a pas vécu la guerre civile en Algérie, une jeunesse complètement endoctrinée et acquise aux thèses islamistes, allant jusqu'à appeler à faire une guerre sainte. Cela se passe en pleine capitale algérienne, pendant que les autorités algériennes enquêtent sur le tag MAK, vu sur un mur à Alger, lors de la diffusion d'une série télévisée sur la chaîne publique algérienne. Ce mouvement politique pacifiste kabyle, qui revendique pacifiquement un référendum d'autodétermination, qu'elle taxe de mouvement terroriste, alors que les chefs terroristes du FIS, Front Islamique du Salut, et leurs disciples, circulent, font des rassemblements, s'adressent et activent librement à Alger. Je vous laisse visionner cette vidéo qui fait froid dans le dos, qui nous rappelle les années sombres de la guerre civile en Algérie. Cette vidéo est diffusée sur les réseaux sociaux au nom du Front Islamique du Salut pour sa propre propagande. Akka ara tuɣalem a Leqbayel. Wellah ma bɣiɣ ad uɣaleɣ, ur ttekkiɣ ara ɣur-wen. Wellah ara wen-d-iniɣ ma ttekkiɣ akk lecɣal-agi. Yerna, nekk ad wen-d-iniɣ, iḥerq ddin n Ṛebbi, ines Ṛebbi-nwen, u iḥerq ddin n Ṛebbi n tneslemt, inɛel ddin n Ṛebbi Lqur'an Lkarim. Alamma mmuteɣ. Voilà. Ur ttmateɣ ara akk, nekk akk akken imeḍlen. U mazal ad heddreɣ. Kunwi akk ad truḥem di tcemɣaren temmutem. Nekkini mazal, ḥemmleɣ ddunit. J'aime vivre. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bqa ɛla xir.